seorang pemuda pindah ke kos lama yang sepi. Saat itu, malam dingin, lampu koridor berkedip dan keheningan menekan langkahnya. Lalu, langkah terdengar dari lantai atas. Setiap nafas terasa sesak, ketegangan perlahan menguasai ruangan. Di lorong panjang, suara berdecik dan suara angin menyatu. Pintu tertutup, setiap sudut terasa menunggu. Suara berhenti, hanya keheningan menekan, semakin menyesakkan. Malam terasa panjang, seakan kos itu menahan setiap tarikan napas, meninggalkan rasa takut yang tak terlihat.